Aku gak tau diperiksa kok. Masih berdenyut-denyut. Waras. Jangan sampai ya, Dok. Aduh. Masih bergerak. Bergerak, Pak. Dokter, macet, macet. Bukan. Ini apa? Sidek. Asik. Gimana? Dari mana kamu? Kaget aku, ada orang tidur dibangun, digini-gini. Oh. Mas Bang Mamat kemana sih? Hah? Bang Mamat kemana? Ada. Teman-teman bilang Bang Mamat gila. Ah, ora. Benar nggak sih Bang Enggak. Mamat gila? Enggak. Ah. Habis sekarang ada di mana? Ada lah itu. Hah, di rumah. Ada di mana kok saya nggak boleh ketemu? Ah, wah, ngantuk, Dik. Mas Pulung, Bang Mamat ada di mana? Apa toh, Dik? Apa? Bang Mamat ada di mana? Bang Mamat berobat. Emang Bang Mamat sakit apa? Kok orang-orang bilang Bang Mamat sakit gila? Bang Mamat nggak gila. Bang Mamat rada miring. Miring kemana? Ya miring ngulon. Miring gini loh, Dik. Miring kok miring kemana? Aku tuh ngantuk loh, Dik. Om Mas Pulo tak tidur ya. Ya, kamu jagain si Beken biar dia nggak kabur. Hah, ya, hah? Hah? Mas Pulo ngantuk. Tidur. Beken, Bang Mamat kemana sih? Dia udah agak sayang lagi sama kita ya. Masa pergi nggak bilang-bilang? Ken, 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 Ken. Aku yakin kalau si Beken ini bukan kambing sembarang kambing. Jangan-jangan kambing siluman. Apa iya gue gila? Sampai kapan gue di tempat ini? Beken, lu lagi ngapain? Lu diurusin kagak ame si Moncos? Moncos. Ya, Bang. Ingat lo, si Beken jangan sampai kagak lo kasih makan. Saya kasih makan terus, Bang, si Beken. Lo, Polo. Nggih, Bang. Kembang disiramin, dipupukin, ya? Heeh, Bang. Dia males, Bang. Malah kemarin saya yang nyiramin kembangnya, Bang. Alah, ngaku-ngaku dhewe kok. Udah diem deh. Rumah sakit nih. Tolong keluar dulu ya. Nya mau ngomong penting nih sama Mamat. Ya, Nya. Nggih, Bu. Bang, Cepat sembuh ya, Bang. Iya Bang, biar cepet baik. Biar lihat si Beken lagi. Lo kira gue sakit? Ada lagi nih. Mesake ya, Jos. Iya. Kalau gue pikir-pikir, kasihan juga Bang Mamat lo. Heeh. Tahu nggak lo? Waktunya belum datang. Bang Mamat bilang sama gue, sampai kapan gue di sini? Dicampurin sama orang gila. Hah? Kalau kelamaan, dia bisa ikut gila lo. Gue disuruh bilang sama Babe. Heeh. Katanya Bang Mamat biar suruh bawa pulang aja. Iya. Aduh, kasihan lo. Bang Mamat juga ngomong sama aku kok, Jos. Kalau Babe nggak cepet-cepet keluarin gue dari sini, mendingan gue minggat aja lo. Wah, Gitu. Heeh. Wah, gawat lo. Oh, gawat toh. Sakit tenan. Nah, ini bayar hutang mana? Siapa punya hutang nih? Mana bayar hutang? Tolong cek mana siapa bayar hutang? Ayo, Bojomu ini bojomu ini kok. Suruh bantuin, bantuin Bantuin aku, bantuin apa? Bayar hutang. Masa suruh sama kok? Anakku, anakku. Ini bukan ngopo. Ah, sayang, sayang, jangan nangis sayang. Jangan nangis sopo, bantal. Hutang. Ayo masuk. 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 Anakku sayang. Masuk. Untung ada Pak Dokter ya. Pak Dokternya lucu. Selamat siang. Siang Pak Dokter. Selamat malam. Selamat malam dokter. Udah makan? Sudah dok. Bagus. Udah minum? Sudah. Belum diperiksa kan? Saya nggak sakit kok Pak Dokter. Harus sakit. Kalau nggak sakit, saya setrum. Jangan dok, dok. Mau nggak sakit kok dulu sakit. Mau sakit pitet dok. Diperiksa lo. Diperiksa. Lo diperiksa. Aku nggak tahu diperiksa kok. Masih berdenyut-denyut. Waras. Jangan santai ya dok. Aduh. Masih bergerak. Bergerak, macam. Dokter, macam, macam. Diperiksa, diperiksa. Otakku diperiksa. Tenang, macam. Dokter. Tenang, tenang, tidak berbahaya. Otak pindah. Rematik. Otak rematik. Otakku rematik terus. Minggir dan minggir. Tapi nggak apa-apa toh, Dok. Saya sih nggak sakit dokter. Tidak apa-apa. Ini Saya sih nggak sakit dokter. Dia aja. Saya sih nggak sakit dokter. Dia aja deh. Udah makan obat? Sudah. Bagus, bagus. Dia aja dokter, dokter. Dokter, dia aja dokter. Dokter. Nurut aja. Dokter, dia aja dokter. Aduh, dokter. Dia aja dokter. Tenang. Aduh, aduh, aduh. Getaran tektonis. Kayak gunung dokter. Gempa bumi. Dodomu remuk, Jos. Lo, Polo, bantuin gua, lo, Polo, bantuin gua, lo. Aduh, lo, aduh, lo, Polo. Wah, Kenapa? Pak, dokter. bahaya. Bahaya kenapa? Gelap. Gulita. Anya. Tega bener ayah ditaruh di sini. Ya, Mat. Dari pertama kalinya bawa Mamat kemari kan Nya udah bilang, ini bukan maunya Nya, maunya Babel lu kan. Mat, sekarang si Mamat udah sampai di sini, udah reken-reken istirahat dah. Anya juga sih. Saya kan udah pernah bilangin. Kalau orang-orang kampung pada tahu, kesian abang juga kan, Nya. Kita juga semua pada malu. Biarin dia malu. Kalian situ. Udah deh, ayo ke depan dulu ya, Bang. Ayo ke depan dulu, Nya. Hei, kamu jangan ganggu di sini. Ini tamu, ayo, ayo. Sana pergi. Maaf. Gelap. Gelap. Lah, Maaf ya, tadi diganggu pasien. Tenang aja Pak, tenang, tenang. Tenang, tenang. Saya perawat di sini. Oh, perawat, Pak. Iya, bukan pasien, bukan. Saya perawat asli di sini. Bukan seperti yang itu. Bukan, Bapak jangan salah sangka. Iya, Pak. Tenang, permisi. Mari. Makasih, Pak. Ya! Pengertian. Apa? Edan apa sih lu ah? Kowe mlebu ora ngomong-ngomong kok. Ah, aku kira orang gila lo. Lu yang pada ngarang aja. Udah minggir ah. Sebel. Kenapa emangnya? Kenapa wong tadi ada banyak orang kesila kesini kok? Ah, gua ada perempuan minta utang sama gue. Begitu dokter juga, dokter sakit juga. Ya lu mirip soalnya sama orang sakit. Lu tuh. Enak aja. Udah deh, jangan pada bercanda aja deh. Ah, kesian deh Bang Mamat. Gue udah bilang, gue tuh yakin abang kagak kenapa-napa. Dasar aja nyama babe, pakai bawa Bang Mamat kesini segala. Ah. Nah, kalau nggak sakit kok nginep di sini? Ya biarin dia nginep di sini, biar diperiksa. Itu Potik Fatimah tuh. Heeh. Loh, kok dia tahu ya?